Oke ya, selamat siang teman-teman semua. Ketemu lagi dengan saya Sofyan Layudi. Nah, di video kali ini saya akan share bagaimana cara mudah mengatur kontrol dari game Garena Free Fire Battleground. Nah, di sini yang saya gunakan seperti biasa untuk pengaturan dasarnya biar tampilannya menjadi lebih bagus, itu saya gunakan yang mode Ultra. Untuk grafiknya pakai yang menggunakan Ultra. Sensitivitas itu biar enak ketika ngelihat musuh, saya gunakan 63, red dot setnya itu 55, 2 scope-nya 36 dan juga seperti ini. Setelah itu untuk kontrolnya, saya itu menggunakan sendiri, jadi yang saya gunakan itu seperti ini. Jadi dimandingkan dulu ya untuk ini, untuk penempatannya. Sebenarnya ini tergantung dari kalian masing-masing. Nah, yang saya gunakan itu seperti ini. Jadi fire-nya di sini paling enggak itu besarin dikit. Paling enggak itu dibesarin. Ini buat lompatannya boleh dibesarin, boleh kecil, tergantung kalian juga, tapi lebih enak yang kayak gini. Jadi pencetannya itu lebih enak. Nah, sedangkan ini untuk run bisa dibesarin. Saya dibesarin untuk ukuran run-nya. Ini cukup buat namanya scope-nya, itu saya menggunakan yang ada di kanan. Scope-nya ada yang di kanan, jadi biar lebih enak untuk banyak scope-nya nantinya. Kalau ini bisa juga dengan menggunakan scope ini ketika sudah menggunakan AWM gitu ya. Ini untuk arahnya bisa dicari sesuai ini, nanti sesuai kebutuhannya. Ini bag-nya ada di bawah. Ini tempat looting-nya. Ini biasa-biasa aja deh biar enak. Nah, paling enggak nutupi gitu dan nantinya. Auto pick. Nah, ini saya menggunakan on semua. Jadi ketika sudah looting itu biar agak nunggu-nunggu, jadi langsung auto gitu. Jadi yang enggak dibutuhkan tinggal dibuang aja gitu nanti. Suara, suara itu terserah sih, boleh besar, boleh kecil. Lainnya enggak ada. Oke, oh, itu saja sih dari saya bagaimana cara mengatur kontrol custom kontrolnya, yang itu yang saya gunakan saat ini. Jadi bisa lebih mudah ya, jadi ketika bermain dalam game itu bisa lebih mudah. Itu saja dari saya, sekian terima kasih, sampai jumpa di video selanjutnya.